Зараз перад вамі выступіць лялечны тэатр Баранавіцкай арганізацыі Таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны. Гэта самадзейны тэатр. Мы пакажам вам сёння тры казкі. Будзьце ўважнымі. Вы ведаеце, што робіць у тэатры, калі падабаецца? А? Як гэта робіцца? Жил дед и баба с дочкой. И была у них коза. Погнала дочка пасвить козу. Целый день пасвила по воды, по дубравце, по луравце. А ўвечары як прыгнала да хаты, а дзед пытае ў казы. Каза мая козачка, дзе ты сёння была? Што ты ела, што піла? Нідзе не была, нічога не ела, нічога не піла. Толькі як бегла цераз масток, ухапіла кляновы лісток, а як бегла да крынічкі, ухапіла кропельку вадзічкі. Засварыўся дзед на дачку, што дрэнна казу пасвіла. Ай-яй-яй-яй, чаму дрэнна казу пасвіла? Мала малака дасць каза. І назаўтра выправіў бабу. Целый день пасвіла баба казу по боры, по дубравцы, по траўцы, по лугаўцы. Ням-ням-ням. Увечары прыганяе да хаты, а дзед зноў пытаецца ў казы. Ну, каза твая козачка, дзе ты сёння была? Што ты сёння ела, што піла? Нідзе не была, нічога не ела, нічога не піла. Толькі як бегла цераз масток, ухапіла кляновы лісток, а як бегла да крынічкі, ухапіла кропельку вадзічкі. Ай! Дзед і на бабу насварыўся, што дрэнна казу пасвіла. Чаму дрэнна казу пасвіла, а? Адзеў тады дзед бабін кафтан і хустку. І пагнаў сам пасвіць казу. Целый день пасвіў по боры, по дубраве, по лужавцы. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Увечары вярнуўся да хаты, пераадзеўся хуценька ў сваё адзенне, сеў на прызбе і чакае казу з пашы. Прыйшла каза на двор. Ну, каза мая козачка, дзе ты сёння была? Што ты сёння ела, што піла? Нідзе не была, нічога не ела, нічога не піла. Толькі як бегла цераз масток, ухапіла кляновы лісток, а як бегла да крынічкі, ухапіла кропельку вадзічкі. Ах. Касу пастрыгчы, казу малютку рэзаць. Дазналася аб гэтым каза, сарвалася з прывязі і пабегла ў лес. Знайшла ў лесе зайчыкаву хатку, залезла ў яе і жыве там. А зайчыка і на парог не пускае. Сеў зайчык пад ёлачкай і плача. Ідзе воўк. Чаго зайчык плача? Чаго зажурыўся? Як жа мне не плакаць, як не журыцца? Была мне хатка голая, я голая. Прыйшоў дзікі звер, рагаты ды барадаты, выгнаў мяне з хаты і сам у ёй жыве. Мяне на парог не пускае, што дома, то. Не плач, я таго звера выганю. Падышоў воўк да зайчыкавай хаткі, пастукаў хвастом у дзверы, ды кажа: Эй, звер рагаты барадаты, збірай манаткі, ідзі прэч з зайчыкавай хаткі. А каза як затупае, як запэкае. Ме, закалю цябе рагамі, затапчу цябе нагамі, яшчэ і барадой замяту. Спужаўся воўк, ды куды ўцёк. А зайчык зноў сеў і плача. Ідзе мядзведзь. Чаго зайчык плача? Чаго зажурыўся? Як жа мне не плакаць, як не журыцца? Была мне хатка новая, я новая. Прыйшоў дзікі звер, рагаты барадаты, выгнаў мяне з хаты і сам у ёй жыве. Мяне на парог не пускае. Ну добра, не плач. Я таго звера адразу выганю. Падышоў мядзведзь да зайчыкавай хаты, пастукаў у дзверы, ды кажа: Эй, звер рагаты барадаты, збірай манаткі, ідзі прэч з зайчыкавай хаткі. А каза як затупае, як запэкае. Ме, закалю цябе рагамі, затапчу цябе нагамі, яшчэ і барадой замяту. Ужаўся мядзведзь, ды ў Ідзе певень. Убачыў заплаканага зайчыка і пытаецца: Ой, зайка, чаго плачаш? Чаго зажурыўся? Як жа мне не плакаць? Ну як мне не журыцца? Была мне хатка новая, я новая. Прыйшоў дзікі звер, рагаты барадаты, выгнаў мяне з хаты і сам у ёй жыве, мяне на парог не пускае. Ой, я тваю бяду крылом развяду. Я таго звера ведаю. Гэта дзедава матушка. Падышоў певень да зайчыкавай хаткі, захлопаў крыламі, закукарэкаў. Кукарэку, кукарэку, заб'ю казу недарэку. Пачула каза, як затупае, як запэкае. Ме, закалю цябе рагамі, затапчу цябе нагамі, яшчэ і барадой замяту. Тады певень зноў яшчэ мацней залопаў крыламі, закрычаў. Гэй, каза, збірай манаткі, уцякай хутчэй ты з хаткі, бо вунь дзед ідзе, ён касу нясе. мяшок. Дарожка крывенька, кабыла сляпенька. За рэчкі, з-за гаю жучка выбягае, на бая брахала, зубы выскаляла, мех так церабіла, аж дзірку зрабіла. З той пары дарогай хто б там не праходзіў, казак мала, казак многа, заўсёды знаходзіў. Пайшоў адзін чалавек у лес па карчы. Чаму ж мне не пець, чаму ж я гудзець? Калі ж маю барада. Так и есть. Раптам выбягае разгублены і напалоханы воўк. Ратуй мяне, чалавеча! За мною паляўнічы гоніцца! Я табе за гэта добра аддзячу! Чым жа ты мяне зможаш аддзячыць, а? Я табе лісіцу на каўнер прыцягну! Хутчэй ратуй, хутчэй! Як жа я табе выратую, а? А што гэта ў цябе ў руках? Ну, то мяшок з карчамі. Дык выкінь іх, а мяне схавай у мяшок і нясі замест карчоў. Хутчэй толькі, а то паляўнічы ўжо зусім блізка. А, ты ж, О, так, вот так. Ну, давай, лезь хутчэй. Ты глядзі, сядзі ціха, як мыш. Добра, добра. Мужык завязвае мяшок, і тут з'яўляецца мужык са стрэльбай за плячом. Ты не бачыў дзядзька Ваўка? Не, братка, не бачу. А што гэта ты нясеш? Ну, это вот, это, как карчы, вот, карчы збіраў, таму іду хутчэй даганяй воўка, ён недалёка яшчэ паспеў уцячы. Нічога, нічога. Ногі не дагоняць, ды куля дагоніць. Воўк у мяшку заварушыўся і як бы задрыжаў. Ну, Вылазь хутчэй! Хопа ужо трэпешся. А паляўнічага блізка няма? Няма, няма. Ён ужо далёка адсюль. Воўк вылазіць з мяшка, азіраецца, а потым пагрозліва падступае да мужыка. А цяпер я цябе з'ем. Што ты, воўча? Я цябе ад смерці уратаваў, а ты замест удзячнасці з'есці мяне хочаш. Не, гэта не па закону. Як не па закону? Гэта наш воўчы закон. Няпраўда. Так хіба ж няма праўды на свеце, а? Няма? Не, праўда ёсць. Вот, давай, спытаемся, каго хочаш. Давай, толькі хутчэй. Воўк і мужык павярнуліся і ідуць. А ім насустрач сабака пануры, худы. О, сабака! Сабака, сабака! Будзь чалавекам, рассудзі ты нас. А які ў вас суд? Ды вось выратаваў я ваўка ад смерці. Блін, паляўнічы знаўся. Застрэліць хацеў. А цяпер ён мяне з'есці хоча. Ну хіба ж так можна, хіба ж гэта па праўдзе? Эх, няма праўды на свеце. Пакуль я быў малады, ды жвавы, гаспадар мяне карміў, даглядаў, а як стаў стары, то зусім за двара выгнаў. Якая ж гэта праўда, а, дзеці? адразу чалавека з'ем. Пачакай, пачакай, пачакай. Сабака судзіць не па праўдзе, ён сам пакрыўджаны. Пойдзем далей, пытаемся яшчэ у каго. Сабака пайшоў сваёй дарогай, а мужык з ваўком ідуць, ідуць і сустракае з лесу. О, лісічка, рассудзіце нас. Рассудзіце нас, лісічка. А што вас рассудзіць? Дык вось, выратаваў я ваўка паляўнічага, схаваў яго ў мяшок, ён мне за гэта абяцаў на каўнер лісіцу прыцягнуць. А як не думай, вяртаеш, ну, З'есці мяне хоча. Ну, скажы, лісічка, ці ж гэта па праўдзе, па закону, ці ж няма праўды на свеце, а? Так я не магу я вас рассудзіць, не бачыўшы, як усё было. Трэба на месцы дазнанне зрабіць. Добра, рабі дазнанне. Толькі хутчэй. Мне няма часу чакаць. Пайшлі на тое месца, дзе мужык харчы збіраў. Так, ну, што тут там зараз будзем рабіць мы, гэта, ну, як яго, так, дазнанне будзем рабіць. Узяў мужык мяшок, пакруціў яго туды-сюды. Нешта ты, чалавеча, твае гаворыш. Хіба ж пан Бог мог у гэты мяшок залезці? Ад страху не толькі ў мяшок, у табакерку залезеш. І я суддзя, я гэтаму не веру. Не верыш? Ты глядзі сама. Ліса раскінула мяшок, і воўк хутка ўскочыў у яго. Вось цяпер я добра бачу, што мяшок якраз ваўку застаецца мацней завязаць. А з пана Бога таксама не дрэнны каўнер будзе. Дзякую табе, ліска, за справядлівы суд. Ну, вось, а ты сказаў, няма праўды на свеце.